Permisi, sudah buka warungnya? Sudah. Jualan apa? Banyak, ada bebek goreng, ayam pedas, ikan saus tiram. Aku beli bebek goreng sama ikan. Coba ditulis dulu menunya, pesannya apa tadi? Sudah, bebeknya 1, saus ikan 1. Tanggal berapa sekarang? Tanggal 1 Desember. 31. Terus jadi totalnya berapa? Jadi berapa totalnya semua? 50.000. 50.000. Oke. Jadi beli. Oke, saya masakkan Ya, dulu ya. oke, disiapkan dulu. Oke, sudah. Oke, 1 udah jadi. Cuma kasih sendok. Kasih saus dulu. Oke, sudah matang. Ini piringnya. Dan tinggal kasih bawang goreng. Siap deh. Sendok dan pisau. Oke, siap.